Qué bueno verlos aquí, que nos acompañen en esta serie de conciertos. La Sinfónica Juvenil hizo una alianza estratégica con Tijuana Innovadora precisamente porque Tijuana Innovadora es una plataforma de exposición sobre todo lo que se está haciendo positivo en la ciudad y muy orientado hacia el desarrollo y formación de niños y jóvenes. Por lo tanto, también se une con el objetivo principal de la Sinfónica, que es el dar una formación cultural, musical a niños y jóvenes de Tijuana. Nosotros tenemos dos objetivos importantes. El primero, como lo dije, es la formación cultural, musical de niños y jóvenes en un ambiente de alto nivel de excelencia, le llamamos nosotros, donde aprenden la música, pero desde sus bases fundamentales. Y además la formación de públicos, es decir, ellos hacen conciertos, presentaciones con objeto de que la gente se familiarice con esta música y pueda realmente apreciar y disfrutar estos conciertos.